Vannoi gamtina um Kuki chate ho jousen abonchauvin jingkah pha. Tulbul nisim 12, Sunday nikho in jong jingkah thusoh ngai kit u hite. Milong thingnoimi NSCN-IM hon Kuki thingnoimi ho toh Assam Rifles ho agu agal in akithukhom uve tia ngohna abol jing nung uvin, tuhin athah beh in Kuki thingnoimi ho toh Ukhrul SP agu agal in akithukhom uve tin, janhi Saturday nikho chun press release khat ana sodoh uvin, chuche thu ho chu ana phongdoh tauve. NSCN-IM hon aseinauva chun, Government of India noiya security agency hon Kuki thingnoimi ho atosot uve tia ngohna kabol jing ho adih mong mong ahidan thu ho hetdoh ahitan. Ukhrul District SP Kartik kilomlou tah a achonna matdoh ahitai tin NSCN-IM hon aphongdoh uve. Achesa December nisim 18, 2024 nikho chun SP Ukhrul in Shaktiman ni le truck neo, mini pickup gari ni dimset in anchang ho le tinsit langva ana hengin, gari sunga chun selgu anei uvin, chuche athilpoh ho chu ipi ahi aseidoh pouvin, chuche gari ho chu Molhang Kuki ho khosungin police ho ana thahlut sah in, chuche athilpoh ho chu CRPF ho ading ahi tin aseiyin, chuche gari li ho chu Molhang Kuki khosung agalhun u chun, athilpoh ho chu CRPF ho ading hitalouvin, Kuki thingnoimi ho mi 200 vel hon chuche thil le lo kipoh ho chu ana ngah uvin, Kuki thingnoimi hon gangchel in chuche thil kipoh ho chu ana sohlha uvin, gari in thil apoh ho chu police ho ana musah pouve tin NSCN-IM hon aseibe nauva chun, gari in athilpoh ho jouseu akhuhlhah nung uvin, gari nungjui ho Ukhrul police ho chu gari umna mun a chun acheuvin, thipbeh chan um uve tin NSCN-IM hon aphongdoh uve. Central Government in Kuki thingnoimi ho neh le chah thil le lo ho apeh uva, phatah a tosot nau kicheh tah a hetdoh ahitan. Central Government in achesa nikho a jong chun Kuki thingnoimi ho chu dangka million tamtah jong ana pehsau ahitai tin NSCN-IM hon ngohna abol kit tauve. Chule NSCN-IM hon aseinauva chun, tuchung thilsoh hi kidang tah ahi jing vang hin, hiche hi imacha ahipon, Government of India le Kuki thingnoimi ho kikah a thuguh kiselguh alom changa um nalai ahi hi tahsan lelna ding beihel ahitai tin jong NSCN-IM hon aphongdoh tauve. Molhang Kuki khosunga gari in thil le lo apoh ho sohlha dinga ana um ho chu Kuki thingnoimi ho ahiuve tia NSCN-IM hon ngohna abol jing vang u chun, aphotchetna imacha jong ape deh pouvin. Chule chuche Kuki thingnoimi ahi tia asei ho chun, galvotna kichoi u ham, achoi lou ham ti ho jong imacha ana sodoh pouvin. Government of India le Kukite suhminsetna dinga Milong thingnoimi NSCN-IM hon abol u hi dinga gin. Liangmai hon tuchunga boina asemnau mun K Lungwiram Village Authority in janhi Saturday nikho chun boina thu toh kisai in lekha khat ana sodoh in, tuchung thilsoh ho a pan ana la ho, chule Liangmai khomi ho ana nungthup ho adeh a NPO, ZTSA, Maram Thangkhal Union, LNC Eastern Zone, MNYO, Koubru Range Liangmai Women Union ho, FNJSC ho, LNIF ho, IPF kiti asang kasar party ho loi, Eastern Liangmai Chief Chairman Association ho le Milong CSO adang dang hon akhosung u agadel lut nauva chun Village Authority hon kipa thu ana phongdoh uve. K Lungwiram Village Authority hon aseinauva chun, nanghon neihung vil u hi keiho kalhau amonsah mama jengin, hitobang hahsatna katoh laitah uva, kachangseh uva kathoh u ahilou dan neihung hetsah uvin kakipah lheh jeng uve tin jong aphongdoh uve. Liangmai CSO, LNC ho toh Kuki haosa upa chule CSO lamkai hon Makhan khomun a Liangmai hon bandh abolnau chungchang thu a janhi Saturday nikho a kihouna nei ding agot u chu ana lolhing tapon, tuni kho le kihouna anei ding u hidan in jong kisei e. Leilon le Konsakhul kikah a boina lentah aso nung, kithatto kimattona ana lhun deh chet jou nung, ni li ni nga jou nungin, janhi Saturday nikho chun Kangpokpi Deputy Commissioner in Konsakhul le Leilon vel a chun curfew ana phongdoh tan, koiman che le vale abol thei lou ding ahi tin ana phongdoh tai. Tangkhul ho Kamjong District Kasom Khullen mi hon Hongbei kho sunga Assam Rifles ho temporary camp khat chu ana bulu uvin ana suhset peh tauve. Assam Rifles hon Tangkhul mipi ho asuhboi jing jeh u le a engbol jing jeh u hidan in jong kisei e. Assam Rifles hon che le vale ho check abol jing uva, lamlen a che le vale ho asuboi jing u chu mipi hon alunghanpi lheh jing un ahin. Chuche chungchon a chun, insahna dinga hung kipo thingpu gari khat chu Assam Rifles hon ana mat uva, ana hen nung u chun, local MLA Leishiyo Keishing in alhahdoh na diuva ana hetsah nung jeng in jong Assam Rifles hon ana lhahdoh nom pouvin, chuphat chun avel a cheng Tangkhul numei ho ana kikhom khom uvin, Assam Rifles ho chu ana bulu u ahi. Thing kipo ho matna ding Assam Rifles in thaneina imacha anei pon, Forest Department ho kin ahi tin, local MLA Leishiyo Keishing in Assam Rifles officer ho ana hetsah e. Assam Rifles hon mipi ho nochehna ding chun meithal ana kap uvin, chule mipi ho chu tear gas ho akap khum uvin ahile, numei kiphin ho chun Assam Rifles ho camp chu ana suhset peh uvin, Assam Rifles ho kitoldoh uvin tin ana no uve. Tangkhul khomi hon Assam Rifles post um ding chu hatah a ana doudal sau ana hin, Assam Rifles um ding chu agam mi hon aphatsah lou ahi dan thu ho jong ana phongdoh uve. Assam Rifles ho le mipi ho akiboinauva alang alanga akitongkha ho thu vang het ahipoi. Liangmai hon Konsakhul Lungwiram atinau muna Kuki ho chunga boina asem nung uvin, Milong ho amaho le amaho Kangpokpi District huop sungin ana kiboi uvin, achennau in ho ana kisuhset peh tou uve. Chuche akiboi patnau hi sot them ana hitan. Kangpokpi District Senapati Police Station huop sunga um Meremei Ramkamai Village Authority hon jong hiche chungchang thu hi Meremei Liangmai Land Committee ho chu achesa November nisim 12, 2024 nikhoa khothah asem u chu angahna diuva gihna achaina khat ana pehsau ana hitai. Meremei Ramkamai Village Authority ho chu United Nagas tia kiminvo ho, Poumai tribe, Mao tribe, Zeme tribe, Rongmei tribe, Tangkhul tribe le Liangmai ho ahiuvin, Liangmai hon agamsung u chu achu uva, khothah abol u chu nasatah in ana doudal uvin, chuche gam le go chungchang thua akiboinauva chun NSCN-IM hon jong achesa October lha sung chun thuphon ana bol uvin, Liangmai Land Committee hon khothah asem u chu angahna diuvin ana hetsah uve. Khothah kisem chu in 11 vel ana suhset peh nung uvin, janhi Saturday nikho chun khat ho ahung kon kit uvin, Meremei haosapu chenna in chu ana suhset peh kit tauve. Gam thua kiboinau hi NSCN-IM hon jong ana suhcham jou lou u hidan ana hitai. Songpi gamkai Churachandpur Police Station huop sunga um Old Gelmol a Security Force hon search operation abolnauva chun galmanchah tamtah ana mandoh uve. Security Force hon galmanchah amatdoh ho chu AK-56 rifle khat le magazine khat, 303 rifle khat le magazine khat, semthu 9 mm pistol khat le magazine khat, 12 mm single barrel rifle khat, semthu 12 mm single barrel thum le Chinese hand grenade khat ana mandoh uve. Chukit le Security Force hon Tengnoupal District, Moreh Police Station huop sung, Chavangphai le Govajang khosunga konin semthu bomb, improvised explosive device, IED ni, kg 1 vel a gih le semthu bomb adang khat, improvised explosive device, IED khat, kg 5 vel a gih khat ana mandoh uve. Manipur Chief Secretary dingin Government of India noiya DoPT in Prashant Kumar Singh IAS MN 93 Manipur cadre chu ana gong tauve. Manipur State Government in ngehna apehlut dungjuiuva Government of India in Prashant Kumar Singh IAS chu Chief Secretary dinga agon u hidan in aphongdoh uve. Prashant Kumar Singh IAS hi tuletua Government of India noiya Secretary Ministry of New and Renewable Energy a deputation a um pet ahi. Manipur Chief Secretary mopohna po dinga a parent cadre a ahin nungsol u ahitai. Manipur Chief Secretary thah pan itile charge alah ding ham vang chuche order chun ana sodoh pouve. Thusoh hichan hin kichai tai, thusoh ngai ho jousen abonchauvin nikho pha.